JSMP husu ba deputadu sira atu aprezenta faktus ba Komisaun Anti-Korrupsaun no PDHJ, nune'e bele loke prosesu investigasaun kona-ba Diretór Jerál Patrimóniu Estadu ne'ebé deskonfia uza osan Estadu halo manutensaun ba ninia karreta privadu. Peskizadór Judicial System Monitoring Program, José Luis Oliveira Sampaio, hato'o asuntu ne'e ba jornalista Timor Post, hafoin partisipa Enkontru Jerál Anuál 2025 iha Salaun São José Katedrál, kinta-feira, loron 20 fulan Novembru tinan ne'e. Nia dehan deputadu sira deskonfia Diretór Jerál Patrimóniu Estadu uza osan Estadu halo manutensaun ba nia karreta privadu iha edifísiu Patrimóniu Estadu. Tanba ne'e, nia parte husu ba deputadu sira atu labele levanta de'it iha Parlamentu, maibé presiza buka informasaun kona-ba problema ne'e, nune'e bele verifika se iha indísiu ba krime, tenke loke prosesu investigasaun. Informasaun sira-ne'e ita hetan barak liu bainhira debate orsamentu. Sin. Ne'e hanesan uza be espasu Parlamentu nian para halo de'it alegasaun ba malu. Se ema sira-ne'e iha koñesimentu. Tanba se ema iha koñesimentu ba faktus ruma ne'e tenke aprezenta ba autoridade kompetente. Por ezemplu, se ne'e iha ligasaun ho sasán sira be dezviu sira, se ne'e utiliza rekursu Estadu nian ba benefísiu nian, lori ba KAK, lori ba PDHJ, depois maka lori ba Ministériu Públiku. Agora ida-ne'e ita haree hanesan ko'alia de'it iha Parlamentu Nasionál. Se KAK rona ne'e, KAK tenke buka tuir informasaun ne'e. Ida-ne'e loos ka lae. Atu verifika depois, buka atu koordena, se iha indísius ba krime, sei tenke loke prosesu investigasaun. Enkuantu, deputadu husi bankada Fretilin, Lídia Norberta dos Santos Martins lamenta ho Diretór Jerál Patrimóniu Estadu ne'ebé deskonfia uza osan Estadu halo manutensaun ba ninia karreta privadu iha patrimóniu Estadu. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.